Lakhain koi vote that langso IML Rupsing Teron Karbi Daily News aferangke Biddaram Ingling aphan nangke ferangke kali nangke Socheng Youth Forum asong klem bangphu pu rada thingno karbok lapen Bharatiya Janata Party klem bangphu kali pulote nehemta wanglongli nonamat nehempen damnon pu kiplung ketoi parhum adat aputhak Socheng Youth Forum hamphang asong klem bangphu atum aning kipung chepeklangsi pini ar koi ni phai engkoi da troxi theman arni tong sekot asik jit pen ferangkyami kepapon Kadon kaduk kawe udah ferangke klaim bang foto finance tame pinina che tong the for part piglo nili tame inut ferangke bang pulo nili Karbi Daily News channel correspondent klaim bom dak west Karbi long hamre na long pen nili pini ladak ferangke amai ke phanang kong abang khela puhen lo je nili tum arong langsunipi lotima ward number 7 nilitum non ke bangji Karbi sengkan kimiarni nilitum asaves tame rong aphan ningkirung ponji rong ariso yang aphan ningkirung ponji pupen nilitum Karbi sengkan kimiarni sport chubi pona pu elom support same sport chubi pona pu nilitum chingwai pensin nilitum cheparai lo labang so cheparai dat na nilitum 23 arni bangka 23 January arni bangka nilitum MLA hem same damlo asaves tame nangrab do ningsa ningkang sampen bo senil tum dam lo so pen alang li nang chak don lo 27 January ang nile bangnon ada bangnon apot haso dapsi do an same nama thadun pu pusi lasu nang ka chak don ateng ben senil tum pini wang lo rong pen wang lo masila so ke wang a hut nili phan nang ki pu bang isi ningoi lak lo la bang ke alam bang la phan lo je nang ke BJP amunit kali BJP amunit kali lapen nangke Socheng Youth From amunit nangke ferangke da kali BJP amunit da kali ferang Socheng Youth From atum long sina nangke kami klaim du apot Socheng Youth From lapen BJP amunit kali atum anke nehem bangri lapen nangta pini banke nehem bangri nangke BJP amunit kali lapen Socheng Youth From amunit aposi nangke pini banke nehem bangri lapen nang tum bangko anma BJP amunit kali lapen Socheng Youth From amunit tum anke pini banke ne hemwangri pula so nang ki pu amane li phan same nang non amat thora ne hemben damu pamasi ne li bang thado no kopia pon mi di pu ni li kopi ne ke chok chedo ma poya lo amat ne bang nang kopi posina Socheng Youth From dum long nang kam cherap dun lo pe kam se nang Socheng Youth From dum long kam cherap dun lo nang pisela tum lo party dun lo pusine phan nang pulo amar ne ke as media hoi penalang tumna ne program du jat pulang de nang chuhang ponpo amasi ni li bangke dunang ko lupu ni li ke amuk BJP phanda support ji pupe amuk Socheng Youth From support ji pupe amuk Congress CPMR puno SDC puno APSRC puno support ji palam abe ni li ke bang komasina ke hang ma ni li ke dunang ko lupu usine chethang lo stame are nang Socheng Youth From dunang nang dumde ko he nilo approve abe ko he pusine phana pulo amasi nang tum ke ni hem bang ya bangri lapen pini pen ke damno bo masi ni phal ame thang arina odong masi ni phan hong to yulo amasi nili bangke la bang so putha bangke nili ning duk piglo lapen nili alang phan same ke dam ta ni ben same nili alang phan thang kai no ta ve alang phan ni thang kai no report ame long li pin la se ta me piniar ni nili phan so nang ki pu bangke nili ning duk piglo nang li media mun takali BJP amunit takali nangke Socheng Youth From amunit pusine phanangi pu posi labangke nili ningduk piglo lapen ethe pudam thuya bangke Socheng Youth From atuma phan kupi posi MLA Rupsing Teron kelang seleraran ma labang nili si karjugang tungi bange lalo athema Socheng Youth From ke alang tum isi ove kimi aphan paching thur ponji aphan sa alang tum ke dam tang men same che song bom lo stame alang bangke la Socheng Youth From atuma phan kelang selet pini pen ke Socheng Youth From atum ke ne hemwang ri pu joini sine phandame padaba bangke padaba bai sirkep alom ni ga hem damlo lasur bangke ni phan ame thang amasi thur put dan sine phan hong nang toy juilo ne phan ni rina odong sine phan hong nang toy juilo so posini li bangke ning duk piglo alang li nut MLA ke claim bang abang thusi la son aot ki chuklem bangke ni li ning duk piglo la si la pan si ni le lang the sameng to kong lo Tonili puthot ethe kani kang tu bang la han lo MLA Rupsing Teron aphan isi bachini kang tu bang la han lo
je ni li yong si socheng youth from a fancy sapurdun mare pulong te ni li kaprek a news pipeda luma only socheng youth from a news lok sini li ke tok luma labang da ni li arju kang tung hoi tu yong si socheng youth from a news lok sini ki pi pusong de labang ke ne phana putame sitame ne piniar ni anta me BJP a news ane ka keda tok werlo atumi het 26 January along same ne MLA Rupsing Terom phan ka churu news ni ke tok la kanang tumra ta theklong lo lapen sonak thak si BJP kap party ka leader atoma phan APSRC atoma phan same ni tok dun bom lo lapen Congress atoma phan same ni tok dun bom lo la kanang tum ka du ko ve ratas atuma same theklong sar lo lasin neli phan la socheng youth from a member nang reporter ka li punangi pur bangke la bangke nang tumra ta chini prong lo la ke neli ahok kali laban ke nili phan alang ki pu pot ke nili ning duk lo nili labang so bangke alang phan ning oi pamelo la se la pan velo pigidak nilitum socheng youth from in pen nilitum ram ke me ke phang ko ka philo ahok lo alang li nilitum phan malom so porahut ada bayi sirke pracitim bayi ke malom malam nili phan phunang lo alang li ke nut kan ke klem bang pu alang li men bedaraming leng alang li phan 29 watalang so MLA sar alang li phan rat ke omang no alang li phan socheng youth from atun ke dang wangri pu lam ateng ke sini li phan bertanang pila asini li tum non terang ke phan ko kala pulo nili tum socheng youth forum kopi posi nili tum phan la so lam pen alang li phan ki puma nili tum sitame uwe ki mi ya nili tum ta kake ta cingki jethan ji la pen apidam pro che thek lokla nili tum ka cingki ji ai hoya war sai lokanta alang li ke nil media kali busi alang li phan ki pu la sini tum socheng youth forum sambe alang li itu mang tanang cerah pun ahok alang li ke uwe mi ya promosi alang li bangke ya se well wisher hisap alang li kake ta de tu long support kaso potong alang li phan kilang seler ma la bang ni tum song es baya pa yin tami lang li phan arjuna ko la pen ni tum socheng youth forum comment tu pen ni tami ni tum thana talang li phan ni tum aka heno kaso ni tum thana bupe sitani ni tum bage ahok lo uwe ini sia platform duni ni tum tami alang li ni kani ko do der fi tami alang li ki claim ke da ma performance ka do we tani tum pusi arju pom bom dam bom sini tum ta claim bom ni tum uwe ini tum lai huwe platform long kita potong ni tum phanang gelang dunu dia mate ni tum song long ke claim long bang putino phanta na personal opinion gelang sedet doma pusni tum tami ningdu lo nasi langsung no pila son alang lihin bas tami ka vedeji phan sini tum no ma so kerang ke phai nasi lanzel lo lin tami dak nona da bakol dak jetong rangke mai kidon ini tum socheng youth from pen ke phanang ko alam the ni tum socheng youth from aphan ni tum MLA sa uthalang so 20 constituency along inut ala ke hoy ni tum socheng youth from aphan kupia posi ni hembangri lapen ni tang tum phan kam awe upen ajo non itu malong na chira pun bom itu ma pharang ke ingleng asang ho phan stame alangli kacu hangdam ba alangli la anani wangot upen alangli tu mata prang ke dam pen alangli ini don pen alangli phan lamang tang pen kipu la pen alangli phan non mat thura damon kubitu pen kupia lam thesi nitum socheng youth from phan kabak kupan ma la ken nitum arjuna kopo la pen nitum ningdu socheng youth from phan wangri la pen ka prega party phan same wangri pul kipu alangli ke inut arleng the bangjok kidu ke lak himejang re ke boy kadu ka we tum stame alangli dong ke dampo bonus tame alangli son kani da ke alangli ke chokche ke olo pusin nitum socheng youth from pen same pudam lo la pen nitum amen alangli hem nitum long wangri bi pudam la ke nitum ningduk perfect la pen nitum ningduk si cepat lang pon lo Action. Tok jasmet ke neli ke pukantung ke ile tum bathlang so MLA aphan piposi socheng youth forum aphan ahem bangri mate non BJP tum phan ta bangri upi pot lom ma la bang si lam klarang chipi asonte messenger lan ven neli pui pu kada to ni da kerang ke me ke pha long bang ke
ahok lo noni so nili ki putuang tung bangala pulo je nili tum soceng youth forum amen pen nili tum media person pan alang li pan ahem pen damon pu alang li pan ko pipo siki puma aso bang alang li pan dia jang bek ni pusini tum soceng youth forum jen pen bang alang li pan tapi nili tum soceng youth forum tum ta apan ta wangri tapi nali tum bang da bang nang ne pusini tum pan ki pu bang ke opini nili tum pan soceng youth forum apan ning ke oi ke dum dum ma pusini tum ta ka chemata ason si chemata nili tum nasi nang lihin pas tami nili tum apan lam klar ni cipi sote pusini nili tum lang li pan tuning rilo Nijang Karbenglong Hamren Pen Bronson Terang Report Bisonat Karbi Live